kawe ke patuning hangara dapan nili Karbi Anglong Sports Association na hinpen kardom pa jireklo ili tu mapan birta kemi All India Football Federation of Malang litum ili tu mapan thongkep angdeng Senior Women's National Football Championship da kasa ke patu aklama long si ke hosi apani litum pan awar sanang piklo lasi group do iko All India long 7 group do Troxia group do that's why Troxia group and group C bangke that kasa patu aklam long si do ikji and labang so a group along mainly ke team P do ikji lake Arunachal Pradesh Assam Mizoram lapen Tripura team P do ikji labang so team P yang bong labang ke group league matches si patuji one round robin league match si patu ikji ke chenji lake tarik clear nis patu ikji ada 9:30 menote ke chengsia match patu ikpo labang ke Arunachal Pradesh lapen Tripura bo adun thu bajipho aning asam bajipho pen mangke Assam lapen Tripura bong si patu ikji lapen tarik trokar ni bangke puthot ako adap 9:30 baji lake Mizoram lapen Arunachal Pradesh ang bong si patu ikji lapen aning asam bajipho labangke puthot Tripura lapen Assam ang bong si patu ikji lapen 8 tarik ni 8 September ni bangke adap 9:30 patu ikji lake Mizoram lapen Tripura ang bong lapen aning asam bangke lake aning asam bajipho bangke lake Arunachal lapen Assam ang bong si patu ikji lasi niletum labang so khela mate ke patu abang ke kadok ke berada pa football aning ke hangara da tum pan ke patu aning ke hangara da tum kado e fan same ake joy pensi kelang longji awar sainil tum thik poniklo gate number 1A 3A gate number 2 gate number 3 la gate number 4 la long 3 a gate long penang litum nang lutun long ikbo ake joy penang litum labang so national la khela bang litum thik pon long ikbo jasimet pet nili pachini kangtung Mizoram lapen Assam team long non mat India team long patu bo ma players sunta do nasi alang litum mas tamnang litum nang lang dun long te ke patu thek dun long ipo lapen labang so a tournament formally inaugurate chi labang so a group a match bang informally inaugurate chi ke litum man ke do Dr. Tuliram Nohang CM Karbi Anglong Autonomous Council and pars tame President Karbi Anglong Sports Association alang lipensi pena bajip free rachiti mapor alang lipensi labang so a tournament tame ingpu poniki lasi kadok abe phanna ki bangi phari chuning beglo kadok kulo la sokari dangla